Wasaa'ili, ko kamɓe woni, masalan, lasili yottorɗo faade ka Alla, wa yambu'u rahmatin, ko kamɓe kadi woni ɓulirde, masalan, yurmeende immorde ka Alla, wanjotoonde iwa ka hadaratul Muhammadiyya, ara e denndaangal tagoore Alla nden, ko huuɓiti e ko heerti, ko heɓaa heen e ko ɓeydinoraa heen, ko feeñi heen e ko suuɗii heen, wa huwa radiyallahu anhu wa anna bihi aamiina, rahmatun mufaadatun ala saa'iril aalamiina, min hadarati sayyidil mursaliina, alayhi wa alayhim afdalu salaatil musalliina, wa azkaa salaamil muslimiina. Aamiin. Ngelike. Tigi. Kamɓe Cheikh Ahmad Tidiane, wa yambu, kamɓe woni ɓullitorde, rahmati, yurmeende, Alla yankoore. Tigi. Wa baharul haqiqati, ko kamɓe woni maayo, ko anndanɗaa hoore ma, ko maayo haqiqa o. Wa hiya inda ahlil haqqi, ngelike. Ko wiyetee bahrul haqiqati, ko yimɓe jiyaaɓe Alla ɓe, masalan, ko ɓoorugol sifaaji mun ɗin, ɗi fof majji, gaa e Alla. On ngelike haala kan? Tigi. Ƴettaa honɗum? Seedoɗaa anndaa, annahul faa'ilu, laa anta. Annahul faa'ilu, laa anta. Tigi. Anndaa pellet yananeɗaa, ko kanko Alla woni waɗoowo, wonaa an. Ngelike haala kan? Tigi. Seedoɗaa yananeɗaa, fellitaa, annahul faa'il, laa anta. Ngelike haala kan? Tigi. Ko ɗum wiyetee wa bahrul haqiqati. Tigi. Ko ɗum woni ɗum ɗum. Iyyaka na'budu. Ko ɗum woni reenugol sariya o. Wa iyyaka nasta'in. Ɗum woni reenugol haqiqa. Ngelike haala kan? Yo. Fillaama gaa e yoga e seerenɓe. Ko wiyetee alhaqiqatu, hiya al ulumul batinatu. Ɗum ko ganndal suuɗiingal, ganndal Allayankowal. Wa qad ruwiya annahu sallallahu alayhi wa sallam. Fillaama gaa e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wondema, uhiya ilayhi salasatu ulumin. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, Allah wahoyini e maɓɓe gannde tati. Wonaa non ɗen tun Nelaaɗo Allah mari. Tigi. Kono ɓe wahoyini, Allah wahoyini e Nelaaɗo gannde tati. On ngelike? Tigi. Ganndal gonngal ngal, Allah anndini ngal Nelaaɗo, yamiri Nelaaɗo yo ɓe saakutu ganndal ngal, wota ɓe suuɗu hay harfu e nder ganndal ngal. Honɗum won ɗum? Ganndal ñaawooje. Allah wahyini Nelaaɗo e ngal ganndal wiyeteengal ganndal ahkaam. Ɗum woni sariyaaji. Tigi. Ɗum ɗo eno dagi, walla eno harmi, eno moƴƴi, walla moƴƴa. Kanko Allah o yamiri Nelaaɗo, si a suuɗii harfu gooto e nder ngal ɗo ganndal, alaa waawanɗo mo. Ñalawma darngal ko a letteteeɗo tan. Nelaaɗo feññini ganndal ngal, haa wiyeɗen ka Alqur'aana, hannde mi timminanii on diina mon kan. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa raditu lakumul islaamu diina. On ngelike? Tigi. Ɗum woni goo e ganndal ngal. On ngelike? Ngal ɗon ganndal Nelaaɗo yamiraa yo feeñutu ngal. Tigi. E ganndal gonngal goo, Nelaaɗo Allah ngal wahyinaa e makko, o suɓinaa kanko Nelaaɗo. Ngal ɗon ganndal si mo faalaa, anndinaa woɓɓe goo. Si ɗa faalaa accaa ɗon. Ko ɗum woni ɗum? Ilmul asrar. Tigi. Ko ilmul ikhtiyaar, masalan. Baaben no janngunoo sirru, ɓe maayi, ɓe anndinaa lan, ɓe ɓe haqqe e ñalawma darngal. Ko fenaande non. Tigi. Sabu ko Nelaaɗo ata anndineede ilmul asrar. On ngelike? Ɓe anndini yoga e sahaabaaɓe, ɓe acci woɓɓe. On ngelike? Ɓe suɓina. Allah wi'i ɓe, ngal ɗo ganndal mi anndinii ma. Ko naftoree ka aduna ɗo, anndinaa mo faalɗaa o, accaa ɗon mo faalɗaa o. Ko wiyetee kon ilmul ahkaam, Nelaaɗo Allah yeeta, si ɓe suuɗii alifu gooto e nder maggal, alaa waawanoyɗo ɓe, Allah lettoyay ɓe ñalawma darngal. Tigi. Ɓe feññini hay huunde ɓe accaali. Ɗum ɗo hino dagii, ɗum ɗo hino harmi, ɗum ɗo waɗete, ɗum ɗo waɗataake. Haa ɓe maa kamɓe tigi timmi, tawi timmii ga. Tigi. Ko wiyetee ilmul asraar kon, ko ilmul ikhtiyaar masalan. Allah wi'i ɓe, anndin mo faalaɗaa o, mo faalaɗaa o accaa ɗon. Tigi. On ngelike? Heɓorta ko e tawfiq. Masalan, on ngelike? Awa, ngal ɗon ganndal Nelaaɗo anndini ngal woɓɓe, acci woɓɓe. Tigi. Ɗum woni pecce ɗe, woni pecce ɗiɗi. Tigi. Nelaaɗo Allah, Allah anndini ɓe kay ko wiyetee kon ganndal sirrul qudrati. Anndude ko honɗum waɗata jooni, ko honɗum waɗoyta janngo, ko honɗum waɗoyta faɗɗi janngo. Ko ɗum ɗo Allah hoddiri, si huunde kaari waɗii tun ɗum ɗo waɗay, maa si ɗum ɗo waɗaama tun ɗum ɗo waɗataa. Allah anndini Nelaaɗo ngal ganndal. Ɓe yeeta e ngal ɗon ganndal. Si ɓe anndinii ngal goɗɗo alif, hara ko gooto pet, waawanɗo ɓe araa ñalawma darngal. Ko ɓe letteteeɓe, illa khassatun min ashaabihi. Tigi. On ngelike haala kan? Anndaa ngal ɗon ganndal, wonaa annabaajo, wonaa nelaaɗo, wonaa malaykaajo, ɓattinaaɓe e ko wonaa ɗum ɗon. Si wonaa yoga e maɓɓe, homɓe woni ɓen? Hara ko ɓe anndini ngal, ko bi wirasatil muhammadiyya. Tigi. Anndaa so ngel. Anndi Nelaaɗo, kamɓe wonnoo khalifatul mutlaq alal ard. Tigi. Ɓaari ɓe iwi, lonti e maɓɓe, yumma Fatima. Ɓay on ɗon iwi, non, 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 kala lontiiɓe e ɗum ɗon, ko ɓen ɗon waawata anndude ngal ɗon ganndal. Hatta haa woɓɓe goo ɓe sifike, seerenɓe goo tawi no woodunoo non. Tawi ɓe toolii ɓe salligaade. Tawi ɓe marno ngal ɗoo ganndal. Naam. Anndude ko wi'etee ilmul qadar kon. Masalan, ɓe humpita e nder ko ɓe salligotoo ɗon, ɗoo e ɓaŋo ɗon. Haray geɗaljo maɓɓe mo ɓurnoo yiɗde on, haray on o faatike. Naam. He, ɓe sintiri ɗon haa ɓe wulli. Naam. On gelike, ɓe gayni salligaade. Naam. Kono ɓe suusi haalde? Alaa. Ɓe suusaa. Naam. On gelike. Haɗeteeɓe waɗa ɓen fow, naam, wonaa Alla haɗi ɓe. Tigi. O nel yo goɗɗo yeeta ɓe. O nel goɗɗo yo haɗu ɓe. Naam. Kanko tigi e hoore makko so haɗiima, wallahi a waawaa salaade. Tigi. On gelike. Ene selli. Tawi non kanko haɗi ɗum ɗon. Naam. Tawi ɗum alaa no waɗiree ka. Naam. Ɓen ɓe gayni salligaade, ka ɓe ɓaŋotoo ɗon tawi oya feƴƴini. Naam. Hay nawnaali ke. On gelike. Naam. Awa ɗum no waɗira non. Kono si tawi on tigi yamiraaka yo haalu, naam, o waawataa haalde. Tigi. On gelike. Naam. Ngal ɗoo ganndal, ko ɗum wi'etee sirrul qudur. Naam. لم يطلع الله نبيا مرسلا، naam, ولا ملكا مقربا إلا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Naam. Ko on ɗon tun woni ko heertinaa e ngal ɗoo ganndal. Tigi. Ɗee ɗoo gannde tati, naam, ko nii Nelaaɗo woni no anndidiranoo ɗee ɗoo. Naam. Ko ɗum non kanko Ceerno o wi'i ɗoo, huwa kanko Cheikh Ahmad Tidiane, naam, al barzakhul a'la. Naam. Kanko woni barzakh ɓurɗo ɓantaade, naam, e nder barzakhuuji. Tigi. Wa ussul wasaa'ili. Naam. Kanko woni lasili wasiilaaji, naam, yottorɗi faade ka Allah. Allah. Tigi. On anndi laawi yottorɗi ka Allah? Naam. Ko laawi 124000. Naam. Ene fota e annabaaɓe, fota e koode asamaan, naam, fota e leeɓi hoore neɗɗanke. Naam. Ɗii ɗoo laawi fof majji ko laawi waliyaaɓe. Kala laawol ngol jokkuɗaa, naam, si tawii a jaɓii ko o tigi wi'i ko, a accii ko o haɗi ko, naam, hiɗa yottoyoo ka baŋŋe Allah. Ka baŋŋe Allah. Tigi. Ɗin ɗon e fof majji non. Naam. E nder 124, naam, ko ɓuri moƴƴude e majji ko laawol Cheikh Ahmad Tidiane. Ngir kala ka. No selli. No woniri non nelaaɓe ɓe, naam, e annabaaɓe ɓe, ɓe fof, naam, maɓɓe ko Allah addi ɓe. Naam. Si tawii hara nelaaɗo ko goonga mo ɓuri ɓe fof maɓɓe ka, naam, si a gonɗinii nelaaɗo tun a yeddii ɓe to gooto e maɓɓe, haray moƴƴi, alaa, haray moƴƴaali ka. Tigi. Kono non ɓe fof maɓɓe, naam, ko nelaaɗo ɓuri ɓe moƴƴude ka. Naam. Ɓaari kadi non nelaaɗo Allah ari. Jooni an si a hoolike to annabi Ibrahim, naam, ma annabi Muusa, ma annabi Iisa, naam, ma annabi Nuuhu, haa a wi'i an a heddoto e ko on ɗon kon tun jooni a jaɓataa ko nelaaɗo kon. Ko nelaaɗo addi kon. Est-ce que nafete? Nafata. Nafataama ka. Naam. Ko maa tun jaɓiraa no Allah addiri non. No wi'irmaa ni, naam, sariya qiisataake, yamiroore Allah hottataake. Naam. On gelike? Tigi. Sariya qiisataake, yamiroore Allah hottataake. Naam. Sabu Seydina Ali a wi'i, si naa ɗum, si tawno sariya qiisetano, naam, wi'atanooke khuffuwal maa ɗoo jooni, masalan, si a maskii dow gaa a juuli, naam, ko khilaaf, woɓɓe inni a filloto, woɓɓe inni a fillataako. Naam. Kono si a maskii ley gaa tun a juuli, ɗum kan ko muttafaqun alayhi, a filloto juulde nde abada. Naam. Ɗum sabu ko ley gaa ɓuri welde. Maskude. Tuuninde. Tigi. E ɗi dow gaa ka. Naam. Kono si a maskii dow gaa a juuli, ɗum ko khilaaf. Naam. Woɓɓe inni a filloto, woɓɓe inni a fillataako. Amma ley gaa, ɗum kan lurral alaa. Ɓe a filloto tan. Naam. On gelike? Naam. Huwa kanko Cheikh Ahmad Tidiane, naam, al barzakhul a'la, naam, wa ussul wasaa'ili. Naam. Wa yambu, kanko woni ɓullitorde. Naam. Rahmatin, yurmeende Allah yankoore. Naam. Wa bahrul haqiqati. Naam. Kanko woni bahrul haqiqati. Naam. Masalan, ko annduɗaa, ko ɗum woni ko yurmeende yaltata. Tigi. Anndi ko anhaaruuji, ɗum tawi ko cankoy cankoy wonnoo laawi ɗin gila law. Haa Cheikh Ahmad Tidiane ari, naam, ɗum witi fof hannde kadi wonti bahrul haqiqati. Naam. Anndi ko Jawahirul Ma'ani ɓe wi'a. Naam. On gelike? Naam. Anndi ko Jawahirul, anndi ko Ma'ani. Tigi. Wona e jannge. Naam. On gelike? Naam.